Diha sa pag-alagad sa Ginoo is grabe ang cost niini. Because ang kabayaran diha sa pag-alagad sa Ginoo mao ang pagsalikway sa imong kaugalingon. Kaya ba nimo? Kaya ba ninyo isalikway ang kaugalingon? Nga, sipon, ubuhon. Di sa kumusimba. Lain mo kung gibatik, ubo ko. Ha? Murag init ako, murag kalinturahunon ko. Masig mo samot ni kusimba ko, di sa ako musimba. Imagine mo na, nag-away ang mag-asawa, di na mo simba. Nag-away sa anak, di na mo simba. Denying yourself. Tanan na gusto sa imong lawas ni mo, i-deny ni mo kung gusto ka nga mag-alagad sa Ginoo. Kay maunay kabayaran kung gusto ka mag-alagad sa Ginoo. The word deny is an action word. It means that denying oneself is intentional. Mo nang dili ta mga usap, mo nang dili ta mga desire o pangalagad sa Ginoo, kay ang atoang pag-alagad sa Ginoo, dili man gud intentional. Mo na kung gusto ka nga makaalagad sa Ginoo, you should deny yourself. Di mo kayang muadto sa simbahan kay kalintura ka. Bisag mo pa lang siguro pagsugod. Pero trabaho pa na, baala, okay kayo, arang, naulian ra ko ani unya, na ranig medical. Ha? Dapat intentional. Kung gusto ka kausaban, kung gusto ka nga makaalagad sa Ginoo, intention nimo, kanang gustuhon nimo. Kaya kung mayon ka, Lord, kanang gusto ko mag-alagad nimo, Lord, gusto ka ga-joke-joke. Dili joke-joke ang pag-ampo nga gusto ka mag-alagad sa Ginoo. Dapat intention nimo nga mag-alagad sa Ginoo. Kay kumain ka, Lord, tabangi ko, gusto ko mag-alagad nimo. Pero pag abot sa mga pagsulay, di ka kalahutay. Joke-joke ra na imong ampo nimo. Kumidya ra na sa Ginoo. Pag abot sa pagsulay, di ka kalagad na gusto ka mag-alagad sa kuwa. Intention nimo nga mag-alagad sa Ginoo. Kung walay opportunity, ikaw ang mangita og opportunity. Kay intention nimo nga mag-alagad sa Ginoo. Magulat ba ka og naay trabaho ihatag sa imuha nga pwede man ka makapangita og trabaho para pamaagi sa pag-alagad sa Ginoo? Dapat intention nimo nga mag-alagad sa Ginoo. Kay useless ang imong prayer kung wala man lang kay intention nga mag-alagad jud sa Ginoo. Gamay nga mga kalisdanan, maluya na ka. Dili na.